Helo, benw di Dr Clifford Jones. Dwi'n feddyg teulu yng Nghlynebwy ac yn gyfarwyddwr clinigol efo bwrdd iechyd yn Nairen Bevan. Rydyn ni eisiau siarad efo chi heddiw am sut i gael help o wasanaethau gofal sylfaenol i'ch problemau iechyd. Rydyn ni'n gwybod bod llawer o bobl yn cael trafferth ar y funud cysylltu â'u meddygon teulu. Ond rydym angen deud wrthych chi bod meddygon teulu yn agorad trwy Gwent ac maen nhw yn gweld cleifion wyneb yn wyneb. Oherwydd y pandemig Covid, mae niferoedd o bobl sy'n cysylltu â'n meddygfeydd ac yn ysbytai wedi mynd i fyny o lefelau dydyn ni ddim fel arfer yn gweld am yr amser yma o'r flwyddyn. Felly mae gennym ni rhai awgrymiadau sut allwch chi gael help a delio efo'ch problemau iechyd yn hawdd. Allwch chi gysidro mynd i'ch fferyllfa leol. Mae fferyllwyr yn gallu delio efo nifer o problemau iechyd yn sydyn, ac gallwn nhw rhoi presgripsiwn i chi am feddyginiaethau i ddelio efo'ch problemau, heb angen i chi weld eich meddyg teulu. Os mae'r fferyllydd yn meddwl bod dal angen i chi weld doctor, mi wnawn nhw gyfeirio chi at eich meddygfa leol. Am fwy o wybodaeth, allwch chi fynd i wefan bwrdd iechyd a Nairen Bevan i gael mwy o wybodaeth. Cofiwch, os mae gynnach chi bryderon am eich iechyd, peidiwch â gadael pethau fynd tan bod chi mewn argyfwng. Cysylltwch â'ch fferyllydd lleol, neu ffoniwch eich meddyg teulu. Mae rhai meddygfeydd efo app ar y ffôn neu gwefan lle fedrwch chi gysylltu â nhw yn electronig. Neu, os ydych chi ddim yn sicr, fedrwch chi gysylltu ar y ffôn ac 111 i gael mwy o wybodaeth a cyngor. Diolch yn fawr.